Jesus Kristu kura ita-nia moris ho kbiit lalehan, kbiit Maromak nian. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, ita hamutuk fila fali hodi hametin ita-nia fiar ho leitura no Evanjellu ba terseira semana tempu baibain nian. Ita ema nia moris limita iha tempu no espasu. Ita-nia ezisténsia moris iha mundu provizóriu de'it, ka sementara waktu. Ita ema provizóriu iha mundu, tan ita ema frájil, kbiit laek, folin laek. Ita-nia isin no klamar presiza ai-moruk atu bele moris no hetan forsa. Maluk sira hotu, ita ema sukat ita-nia kbiit, tetu ita-nia kapasidade limitadu tebetebes. Nune'e, ita presiza duni kbiit e autoridade ida ne'ebé boot liu ita ema nian, no kbiit ne'e supera ka hakat liu ita ema nian. Tan ne'e, ita ema presiza duni kbiit lalehan nian ne'ebé nakonu ho grasa, bensaun, tulun no matak-malirin, ne'ebé fó kbiit ba ita-nia moris, hodi la'o hakat ba moris futuru nian, tuir dalan loos, dalan di'ak, dalan salvasaun Maromak nian. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, ita ema presiza duni kbiit lalehan atu inspira, atu orienta, atu haforsa, atu gia, atu komanda ita-nia moris ne'ebé fraku. Dala wa'in fraku tan todan sala nian, fraku tan foti an, fraku tan egoízmu, fraku tan laran moras, fraku tan loko an, fraku tan autoritáriu, fraku tan odi malu, fraku tan kontra malu, fraku tan estraga malu, no fraku tanba difama malu. Ne'e duni, maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, ita presiza duni no presiza tebes kbiit lalehan nian atu nune'e bele hetan forsa hodi hala'o moris ne'e tuir Maromak nia hakaran, Maromak nia ukun-fuan. Nune'e ita hotu bele soin duni ba moris hakmatek no haksolok, no ikus mai ba moris rohan-laek lalehan nian. Tan ne'e, maun-alin no feton sira, ita presiza duni atu Kristu kura ita-nia moris, hahú husi kura ita-nia hanoin, kura ita-nia hakaran, kura ita-nia hahalok, atu nune'e ita bele sai duni Maromak oan-fudin, ka Maromak oan hakiak, iha moris loroloron nian. Keta sees husi Maromak nia planu, keta dook husi Maromak nia ukun-fuan. Basá Maromak nia planu di'ak liu ita ema nian, no Maromak nia ukun-fuan sai roman hodi leno ita-nia hakat sira moris nian tuir dalan loos no dalan di'ak. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, mai ita ida-idak hasa'e ita-nia moris ba Maromak, hodi husu ba Maromak kura ita-nia moris ho perdaun lalehan nian, atu ita-nia moris ne'e sai karan mutun ida ba Maromak no ba maun-alin sira, liuhusi hahalok tulun malu, respeita malu, hadomi malu, iha moris nu'udar ema sarani, nu'udar ema Maromak nian, nu'udar ema Kristu nian. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, wainhira ita hetan moras iha moris, ita buka lalais de'it mak doutór moris nian mak Jesus Kristu. No nia sei kura ita-nia moris ho ai-moruk ka reseitas lalehan nian. Kbiit lalehan kura ita-nia isin, salva ita-nia klamar, no lori ita ba moris rohan-laek nian, hahú oras ne'e no ba nafatin. Amen.